te puta, Te Hīromana, tāhōhoʻahia e Jean-Louis Sacquet, neneʻihia e te pū tuatāpaparaʻa e vairaʻa puta i haʻapiʻi nō Pōrīnetia farāni. Tē faʻaea hau noa ra nā Hīromana i niʻa i te pūʻāverevere. E here rahi mau ā tō rāua rāua iho. I te hōʻē poʻipoʻi, moʻe atu ra ʻo Hīromana vahine. ʻUa ʻimi e ʻua piʻi ʻo Hīromana tāne iāna. E tōʻu hoa here ē! Tei hea ʻoe? Teie au, i roto i te ʻuaʻa ʻōpuhi! Tē ʻōfaʻa nei au! Auē, e rā e te vini! Hohoro atu ra rāua, e marua iho nei te pūtē huero. Neʻe mai nei te rō. Ahē! E aha rā ia teie mea? E tari anaʻe ʻo tātou e hiʻo atu ai. ʻUa hepohepo roa nā Hīromana, ʻua moʻe tā rāua pūtē huero. ʻUa ʻimi, e ʻua ʻimi. ʻAita rā i ʻitehia ia rāua. I te hōʻē poʻipoʻi, haʻuteʻute aʻera te pūʻāverevere, i tāvaihia i te hupe o te pō. E aha rā teie? E aha rā te pūʻāverevere i rūrū noa ai? E ua paha teie? E māmā! E pāpā! ʻO mātou teie tō mau ʻaiū! I tāpeʻahia ana mātou e te rō! E taiā te mau Hīromana i te mau vini e te mau rō. Nō te aha? Nō te mea, e ʻamu atoʻa te vini e te rō i te Hīromana. E aha te rāveʻa a te mau Hīromana nō te pāruru ia rātou? Nō te pāruru ia rātou, e tāpuni ʻaore ra e hāmani te mau Hīromana i te pūʻāverevere nō te here i te mau ʻenemi. ʻUa rau te faʻaearaʻa o te mau ʻanimara o teie ʻāʻamu. ʻA ʻimi mai. Te Hīromana. Te rō. Te manu. Te ʻōfaʻaraʻa manu. Te pūʻāverevere. Te ʻōfaʻaraʻa rō. E ora te Hīromana i niʻa i te pūʻāverevere. E ora te rō i roto i te ʻōfaʻaraʻa rō. E ora te manu i roto i te ʻōfaʻaraʻa manu. ʻUa hepohepo roa nā Hiromana i te moʻeraʻa tā rāua pūtē huero. Nō te aha? E aha te faufaʻa o teie pūtē nō rāua? ʻA tauaparau e tō ʻoe mau hoa. Teie ia te puta, Te Hiromana, tāhōhoʻahia e Jean-Louis Saquet, neneʻihia e te pū tuatāpaparaʻa e vairaʻa puta i haʻapiʻi nō Pōrīnetia farāni.